Lakhain ko ra phoni libem isi constituency ke parlo koilamati hawar pen ka hilu kilometer krener kep upper dekrung lokhiram rong phara rong along mese na towar kavidera jok rong abasa pike so hut sekelang hem ke pon anta peja e kachar chong pensi ke pon nang Karbi Anglong alo longin ko ra trok a constituency ang bong pen ke paphidun nai laki nilip constituency hello Rachari asong apong chelar de tapita nilip constituency ke parlo Upper Dekrung Lokhiram rong phara rong thangnat kaching thurawar sai longdun delang Lapen non Karbi Anglong ke chari bom BJP sarkar tum tami Karbi Anglong ke chingthor piklopu apong ut kachibut kong aseang tong labang so hawara long ledam de da sonsi thek pon long Labang so hawara long pi puar ni pensi rong rup chobochelo bonta non puar ni anta sekachelang hem kawe mobile network kawe towar mesen ave delong ave ason akisung pen pinyar ni anta kisung ge pho amekri kili kreng un elang Lason silangdam etlo pulote nilip constituency long ke inglong hawar ke do arat aptum aphaisi ke onglang nona porta me mesen atowar kavela pente bokhet sekachelang hem kawe dera jok ronga basa pi ke so hir kang tang rak pen sekachelang ji aphan ke pon anta kachar chong pensi ponang koklo ronga basa pi ke so hir ke tan o ajok tong sekot pen rong isi donra batum cherap chetosi hem pen se kachelang hem an peja e pen kachar chong pen si ponang koklo la sona pora ho de krung alang royalong lang ke thela pen dolong ka ve pen ajok ta penang an sungthu musilo la se ha dagarat la pusona ke sung ka che tong verwe de ji aphat mesen atowar mesen adelong kim serak asonte me parji la pen non ke so det rong abasa pia phan se dami se kachelang ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram rong hang la pen local MAC Pubitro rong pialong kerap kacho hang pedopon. Hindi pailo kasi ni tum sitame kiduk ajo ni akhilu sitame ni tum chelang dam ni our side mate chelang dam kedam ni dam thek thedala ba pon thek thedala kasi non Karbi Anglong council charibom Dr CM sitame ba ku ni tum an nilip MSC Pubitro sa rongpi alang listu kami alang litum bahani fangsi kami milihin ba ni tumahin pen chunirilo asabak ni tumaphan rabjima ba nang rap thekjima isi alang litum bahani fangsi kami sa tuman chunirilo nahin ni tum inglong arad masi kido kedam ba akilo ke cheponi non kisu mane emergency sitame ni tum kasik sakdo towar pen nang chenglok dak langroy belong lahai kadok awisitame ni tum kasik sakdo Kerap ke pajir donji aphan la screen along ke paklang pon account number 3815052607 IFSC code SBIN 0009405 GPay number 600178575 along kahumri ji aphan sidame ahema sora tumpen kachuningri padopon thu tao jadi aku nyuri tulang kasi council betum Karbi Anglong council ke cari bom CM apa sita me nyuri lo kasi ini tu akhilu sita me bon theke de dasan lo kasi la masuk kesu apan asabak sita me nang kirabi pasi alang pasi kami nyuri lo Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live